Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad bduɣ lgaṭu n lɛid. Ad uqmeɣ des boules, des boules de neige s la noix de coco. Ad wen-d-fkeɣ isufar ad theggim. Ad teḥwiǧem lkas d nnefs n zzit, lkas n sskeṛ, tijɣelt n dessert n la vanille, cwiṭ n lemleḥ, tlata tmellalin, yakk lfarina, yakk d upaki d nnefs la levure. Yiwen d nnefs ay uqmeɣ. Tura ad d-rwiɣ timellalin akked sskeṛ s ubatteur. Ad d-rnuɣ la vanille akked lemleḥ. Akked lkisan-agi n zzit. Ad ten-rwiɣ ula d wigi s ubatteur. Aql-i safeɣ-d daki mazal qrib n kilu lfarina. Ur tt-ḥwiǧeɣ ara yakul. Ad d-rnuɣ ad sifeɣ la levure akken. Yiwen d nnefs i d-uqmeɣ. Ad ten-rwiɣ yakk akka. Ad smarayeɣ cwiṭ cwiṭ kan tura. Abrid amezwaru, smarayeɣ akka. Ma yella ur tesɛiḍ ara les mesures n lfarina, ilaq cwiṭ cwiṭ ad smarayen. La pâte ilaq ad tili rqiqet, tili d taqurant. Voilà. Ad s-d-rnuɣ kan cwiṭ. Atta, amek ara tili, rqiqet. Voilà. Atan ceɛleɣ la cuisinière ad teḥmu. Aql-i uqmeɣ des boules. Ad tuqmem des boules de 40 grammes, ma yella tweznem. Mulac, à peu près kan ad teddmem akka une boule. Ad teggem cwiṭaḥ akka. Akka xaṭer ad tcuf cwiṭ. Voilà. Akka, ad tersem ta ɣer ta. Ad wen-d-fken kter 50 tḥebbuyin. Ɛla ḥsab le poids, tura winat, la boule ad txedmeḍ. D tameqqrant neɣ d tamecṭuḥt. Voilà. Tura ad ččareɣ ad wwent, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura ččureɣ-d ssniwa. Afornu ur ilaq ara ad yejhed, ilaq moyen. Azal un quart d'heure à 20 minutes, akka ṭṭfent. Mi wwent cwiṭaḥ ukessar, ad tcerreḍ usawen i wakken ad izwiɣent cwiṭ usawen, umbeɛd ad tent-id-tekkseḍ. Tura sima yewwa lgaṭu, ad nseww ccɣel n sirop-nni deg agar, deg les biscuits-yaki. Teddmeḍ lkas d nnefs uyefki. Ternuḍ tijɣelt n sskeṛ. Ternuḍ tlata tjeɣlin yeččuren n kakao. Akka, snat, tlata. Tura ad ten-id-tessewweḍ akka ad yefsi, ad yefsi akk kakao-yaki, akk sskeṛ. Tura ma yebda yesbeqbuq akka uyefki, uyefki-agi, ad as-ssenseɣ. Voilà, ad as-ssenseɣ. Atan amek i d-itteffeɣ. Des biscuits. Atan uyefki-nni yessewweɣ s kakao. Ččureɣ aṭas tijeɣlin n kakao. Armi d yeqqur cwiya, rniɣ-as-d lkas uyefki, ata. Akka i ilaq ad yili. Ad tegreḍ ɣer-sent les biscuits-agi. Ta, normalement, isem-nsen les biscuits, nekk nniɣ-awen-d la première fois. D ayen, des boules. Atan. Yettuqmeḍ ad tuddum cwiṭ akka. Ad tserseḍ deg uyennat. Di la noix de coco. Ti, sxedmeɣ akka. Voilà. Tura ad tent-kfuɣ yakk, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Ahan tura kfiɣ. Ad wen-d-bḍuɣ yiwet. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem, parce qu'il est économique. Wa d-yettak aṭas, ata, d aleqqaq. Économique, en plus, suffɣent-iyi-d 55 n tḥebbuyin. Xfif, leqqaq. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ f ccikula-nni i uqmeɣ i wulli, ilaq, ma ad txelḍem akken, ilaq ad tili un peu liquide, i wakken ur yettaṭṭaf ara deg-s aṭas n ccikula deg-s le biscuit-agi. Donc, nekk ččureɣ aṭas i wulli tijeɣlin, donc rniɣ-as ayefki. Ilaq ama twalamt, un peu liquide, mačči aṭas, ur ẓẓay ara aṭas akken. Voilà, ad ten-tegrem, win i yesɛan kawkaw, ma tesɛiḍ deg ufriṭ, ayen i tesɛiḍ deg uxxam, tu peux l'utiliser pour enrober les biscuits-agi. Bninit, xfifit, économique encore. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥa lfeṭur-nwen.